Mimi Lem, Mélem, engkén jeg payas Mélem, mimi jeg resem serem. Misi ngaba tongkat segala cara payas mata gedé Calonarang ada teboi-bojang. Cai ngwalék né, mun cai ngwalék né. Sing cang ngwalék, apa cang nak matakon, Lem. Bah, cai cara nak sing nawang gén, Ngut. Kaka jani, Ngut, nak suba ngiring né, Ngut, suba ngiring. Ngiring, oh. Asané uli payas Mélemé, asané sing nyak cara nak ngiring, apa, Lem. Asané cara apa to lé ci kaka, Ngut? Cara apa to lé ci kaka? Asané cara nak miring alias méréng. Ras bedan cai méréng, dia kaka raos ci méréng. Wéh, Lem, ngaba awak kan suba kéweh idupé. Mélem jeg mimi, jrijin Mélem buka dasa misi bungkung akék gedé-gedé. Bungkung apa, Perto? Ah, ci pang nawang, Ngut. Né bacan biduri bulan, kecubung, mata kucing, giok, jamrut, topas, mirah delima, windusara, kesendana. Jumah kaka ngelabin, Ngut, kaka ngelabin jumah, Ngut, kaka ngelabin jumah. To kecubung kasian to, kasian delu. Men dija preman bungkung-bungkung kéto? Dija kéngkénnya ci ngeréméhkan ci. Bungkung tun makejang, Ngut, bungkung ané makejang. Tun nak pican Betara, tun, Ngut, pican Betara. Betara dija? Ih, Betara ané malinggih di Peken Mlingkét. Men di pergelangan liman Mélem, masih kéto tepuk cang. Gelang uli, gelang genitri, gelang kristal, benang tridatu jeg maduk kan. Mimi, di baong Mélem masih kéto kalungé lebihin kayang dasa, magantung paglayot paglanting, misi caling céléng, caling macan. Néné, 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 apa adané, Lem, apa adané to? Oh, yan to madan cula badak adané to, Ngut. Apa? Cula badak. Men di sampingné to apa buin, Lem? Oh, né soroh las to, Ngut, soroh las. Tuh, cek kéweh ngomong ajak nak katrok cara cainé. Las, oh, las apa to? Las dap-dap, las jepun, las kelor, las gedebong. Pokokné saluirin soroh las. Tuh, soroh ané kéweh-kéweh kan makejang to, Lem. Men las jati sing ngisi, Lem. Cicing, cing, Ngut. Kadén cai kaka kal ngaé balé orin cing aba las jati. Men ané mabuntil makaput kain poléng ané daki ton apa ton, Lem? Da kain daki néné tolihé, Ngut, isiné takonan, isiné takoné isiné. Men apa isiné to, Lem? Cek kumel kéto di ngenah. Kumis macan lan buluh perindu kéngkén ci. Dija Mélem man, nu kéto-kéto Lem, icang jeg malah jejeh jani nepukin Mélem kéné. Masa, Ngut? Masa cai jejeh nepukin kaka, Ngut? Gering icang jejeh, Lem. Badah. Berarti yén cai jejeh artiné suba idup to makejang, Ngut. Pakakasané aba kaka néné suba idup, suba idup, suba idup. Maksudnya? Artiné energi barang-barang ané aba kakané suba bekerja daya gaib nag atau daya mistik né, Ngut. Yén unduk ento nyen, Lem, maaf, Lem, icang sing ngerti. Tapi cang nak jejeh ulian takut-takut Mélem kena gangguan jiwa. Kuluk jantuk ci. Ngudiang kuluk jantuk? Ngudiang kaka ponis ci gangguan jiwa? Karena selama icang kenal ajak Mélem, Lem, Mélem sing taén ka kéné. Jani jeg setika Mélem cara satria baja hitam jeg berubah. Ngut, Ngut, Ngut. Ci ila-ila nyenah, cai sing dadi ngeréméhin kaka. Wiréh kaka jani anak suba dadi penekun spiritual, tur suba taén metés. Maksud Mélem, é? Ngut, dugas ada Calonarang di jaba pura dalemé, Ngut. Kaka nak angkat angon tukang atag. Nénten malu, tukang atag apa maksud Mélem to? Tukang undang-undang. Maksudnya? Aduh, kaka jeg kéweh ngomong ajak cai. Anak otakné jongkok cara cai kéné. Bener, undang-undang apa maksudnya to? Ngundang-undang léak. Bahkan léak seluruh Bali bakat undang kaka. Anak ngudiang misi ngundang-undang léak segala, Lem? Bah, cai sing ngerti Calonarang né. Di balé-baléan Calonarang ento, anak mula misi ngundang-undang léak. Men, di suban Mélem ngundang-undang tetonan, éngkén lantas? Ya, yang jelas kan tangtang ajak masiat secara niskala, adu kesaktian kéngkén ci. Waduh, kal cai maduh. Wéh, Lem, purané ento kan tempat suci, Lem. Genah anggon ngrastiti Widi. Tur dadi anggon Mélem tongos ngundang-undang léak. Tur nangtang léak, tur lantas ngajakin masiat. Kan pocol iraga terus macaru di pura. Pamuputné anggon Mélem tongos masiat. To kan nak seni balé-balé kan adané Ngut. Mimih undang-undang liak éngkén modél delem. Kéné modél Ngut, dingeh aja dah, dingeh aja dah. Mai, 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 liak. Wah, yan kéné-kéné asané. Sing saja adil Widiné. Telah panjak-panjak dini mati tanpa dosa, ugigé melar rela. Sepalan san I Gedé Ngurah Delem pang sing pocol idup. Semengan tondén nak surya suba ngarcana Widi. Soréné engsap surya masih ngayang Betara. Teka jeg nu masih setata nepukin gumi kéweh, gumi benyah. Sepalan san. Mai, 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 liak. Né Ngurah Delem lawan. Udah sing ngomong kéto, Lem. Oh, suud ngomong kéto gén, Ngut. Jeg tepuk tangan penonton makuuk, Ngut. Woi, jeg tepuk tangan, Ngut, tepuk tangan. Suud kéto nas aku buin ngomong kéné, Ngut. Éngkén. Élingang semeton, kaka sing mawates. Yadiastun liak panugrahan déwa, liak aji melajah, liak keturunan, api malih liak ban meli. Apa buin lantas memeli ulian ngridit mayah? Nanging yan suba anggona nyakitin anak tan madué iwang, nyakitin anak tan madué dosa, sing ngelah pelih. Mriki jep diolas Ngurah Delem marepin. Napi yakti liak Baliné mangan tur tajem calingné? Mimih, suud kéto, Ngut, bén tepuk tangan, Ngut, bén tepuk tangan penonton jeg masuryak, masuryak, Ngut, masuryak. Men Mélem, buin ngedé-ngedén bayun kaka, Ngut, bén ngedé-ngedén bayun kaka, Ngut. Suud kéto pang sing gabeng tetantangan kakaé. Men, kalunang liak-liak ané ada di masing-masing banjar. Kal carca kaka masing-masing banjar to, ané bisa ngeliak, mai jani ajak macentuk. Yén sing bani mai didian, yan ngelah guru, pang guruné ajak mai. Kal kayang guruné katangtangin. Hah, yan sajan kéto wayah, sajan Mélem né, Lem. Cek wayah, Lem, wayah, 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 wayah. Mara ci percaya, Ngut, mara ci percaya, Ngut, mara. Mara, wayah sajan Mélem jani né. Ilmun kaka wayah, Ngut, aing. Apan kaka wayah, bungut Mélem wayah. Oh, kan buin ci ngreméhin. Bukan, Lem, bukan icang ngreméhin Mélem. Terus terang, Lem, icang sing bani ngreméhin Mélem. Apa buin Mélem suba bani nangtang liak sura Bali? Apang cai nawang, Ngut. Kayang buin pitung dina, buin kaka kalunakin gelub Calonarang to, Ngut. Apang buin kaka tampil ngatag liak. Wiréh dugasné kaka anggap sukses memukau penonton, karena penonton to koné puas tekén atagan-atagan kaka. Kayang buin pitung dina nyén, Ngut, ci mabalih harus nyén, Ngut. Akan lebih ekstrem, Ngut, akan lebih ekstrem, akan lebih ekstrem, Ngut. Maksudné bakal misi pengumumin liak to apang nyatet nomor apen kaka. Mungkin pada saat pementas ento liak sing mai teka mai. Apang lewat telepon malu ia ngomong, jawab WA kaka, SMS to terserah. Untuk meladeni tangtangan kaka. Oh, ingat, Ngut, ané paling penting cai apang nawang. Apa, Lem? Setiap tampil to pasti suba pis to, Ngut. Apang ada gén anggon kaka mayah kredit mobil kakané di bank, ané pelai bangunkin cicing lilik to, pa. Nyanan malu, Lem, dong pada saat Mélem ngundang liak to, ada liak to teka, Lem. Dadi sing orang suba liak sing ada bani makrisik kan. Wiréh ia suba ngap melingap, cara jangkrik ketaban, liaké ulian ciut nyaliné ningahan penantang kakané. Nyén bani Ngurah Delem, kénkén. Dadi kedék. Kénkén, coba malu balin gidat Mélem-mélem. Éngkén, Ngut, éngkén, Ngut, éngkén, Ngut. Bah, panes gidat Mélemé. Masa panes, Ngut? Panes. Gelem kakané, Ngut. Sing ulian gelem, Lem. Mélem kan suba sakti mandraguna, nyén liaké bani. Man, ulian tegangan sombong Mélem suba tingkat tinggi né, Lem. Bungut Mélem gén orang nekunin spiritual. Kenyataanné Mélem jelema spirit kual. Ngudiang spirit kual orang ci? Eh, Lem, beragama utawi nekunin spiritual ento, to nak makejang sesungguhnya untuk menghancurkan ego kita, untuk memusnahkan kesombongan dalam diri, Lem. Yén sing misi sombong kan sing nyak laku kéngkén ci. Ané kéto-kéto bo jani liu anak demenina. Yén polos-polos utawi kalem-kalem, suba sing laku, Ngut, suba sing laku. Eh, Ngut, cai kan demen ngwayang. Oh, coba ja wayang cai to jin ngundang-undang liak, Ngut. Jeg pasti lebih demen anak mabalih. Aduh, icang alih sing gaé, Lem. Dadi sing alih gaé. Abesik icang sing bani. Dadua, icang sing bisa. Tetelu, icang sing demen. Dadi sing. Idup ené nak suba masalah, Lem. Ngudiang buin alihin masalah baru. Sing isin ngundang-undang icang suba pepesen gelem. Apa buin jin icang buin ngatag-ngatag liak? Ento adané penyakit alin to. Da alih mati, mati basikal tepuk. Apa buin undang Mélem matié? Undang mati adané to, Ngut. Men apa adané to? Kenyataanné kaka kan nu segar ogar-ogar, Ngut. Karena liak to sing bani, Pak, wiréh suba telah kalah kelilih bangka ban kaka. Ih, bah, yan kéto berarti buin mani orahin somah Mélemé apa ngadep pepes bangkén liak. Adi kéto, ulian liak liu bangka kalahan Mélem. Mélem, icang taén sing nepukin bangkén liak. Kéngkén jeneng bangkén liaké? Mélem bes ajum. Anaké ané liun ngelah ilmu sayan tekén Mélem, sing taén pajum kéto cara Mélemé. Né Mélem mara bisa ngorang mai-mai liak dén, suba sombong Mélemé mapunya. Bah, cai pasti sirik kén kaka ningot mara kaka payu. Sing ja cang sirik tekén Mélem. Men yan sing sirik, ngujang cai protés, mara kaka ngundang-undang kéto. Icang ngomong kéto, Lem, ulian icang mengingatkan Mélem, da mlajah sombong, kadén kéto naé. Di kesenian calonarang to kan mula biasa nak misi ngundang-undang. Ngundang-undang to dadi, Lem, tapi nu tetep dalam konteks cerita. Maksud cié, umpamané Mélem dadi panjak Prabu Erlangga, ngundang tur nantang kasisian Walu Nateng Girah. Ditu saling tuding matandang tantangan, saling ngédéng-ngédéng kesaktian, to mara beneh. Sing ja cara Mélem jeg lén-lén angkuh, ngundang liak seluruh Bali, tur telah adan ajan banjar anaké di Bali to sambat-sambatang Mélem. Anak pules berok-berok jumah to telah bakat tantang-tantangan Mélem. Apa hubungané ngajak konteks cerita? Kan penontoné nyak tepuk tangan, kéngkén ci. Tepuk tangan ento, Lem. Ulian tumbén nepukin Mélem jelema erol, suud ngamah arak, ngaku lantas sakti misi nantang-nantang liak. Ulian Mélem ulat baa pipis, ento suba kelemahan manusané. Éngkén kelemahan manusané? Dipuji sedikit saja, kakinya langsung kambang, tidak menginjak tanah. Disanjung sedikit saja, kepalanya langsung mendongek ke atas. Kata orang bijak, Lem. Éngkén? Ujian penderitaan itu adalah ujian yang paling ringan. Tetapi ujian yang paling berat nih, sesungguhnya ketika manusia sudah merasa dirinya paling. Paling ento? Masa awak paling sakti, paling kaya, paling pinter, dan paling-paling yang lain. Eh, Lem. Éngkén? Yén Mélem mamula padi di cariké, pasti bakal mentik padang di sampingan padiné. Oh, nanging yén Mélem mamula padang, sing mungkin bakal mentik padi di sampingan padangé. Artiné, Mélem sudah selalu berusaha berbuat baik dalam hidup, toh Mélem juga masih nepukin jelék, Lem. Apa buin Mélem sengaja berbuat buruk, dija kal Mélem nepukin luung? Oh. Lamun Mélem merasa ngelah ilmu melebih, Lem, di bidang niskala, luungan anggon mapitulung, anggon ngubadin anak gelem, apang nyak seger, to mara luung to ilmuné anggon pelayanan hidup adan to, Lem. Kaka kan secara tidak langsung sudah seperti itu tujuanné, Ngut. Maksud Mélemé? Yén suba liu manusané ané ugig bakat kalahang kaka, kan suud dadin nyaman raga di Bali to gelem ulian amah liak. Yén suud ada manusa gelem amah liak, berarti kan bangkrut balian-balian di Bali. Ulian sing ada anak nu tangkil nunas tamba di baliané. Kenyataanné, Lem, liu ja nu anaké nunas tamba sajero baliané. Berarti selama ini kan tondén telah mirip ban Mélem liak kelilih ulian jerih ban Mélem ngelawan. Oh, Ngut. Tapi ngomong-ngomong, apa ya sesungguhnya to liak to, Ngut? Padahal kan Mélem balik kuri. Men wayah kan pabungut Mélem misi nantang-nantang liak. Tur kenyataan liak sing tawang Mélem. Men nyén tantang Mélem? Oh, Ngut.